السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. No. Жолаушылар қайтара алмай тұр, еркектер келіп қайтарып жатыр. Еркектер сауап жатыр. Жолаушылар қайтара алмады. Әдем мына мынадарға шығасыз. Еркектерінен сосын таяқ жейді. Мына ең бірінші шыққан партия осы жерде. Мынау екінші шыққан партия. Анау 3-4. 3-4 шыққан партия. Қалғандарының бәрі үйде. Олар әлі салмақ жинаған жоқ. Енді сонда болып жатыр, бірақ әлі жинап болған жоқ. Салмақ қосқандар, то есть қосқандар кіріп жатыр. Шығарып жайып отырғанбыз осылар кішкентайлар әлжайып.